Merhaba arkadaşlar, ben Koray. 5 gün öncesinde Covid olduğumu topluluk sekmesinden yazmıştım size. Tam olarak 5 gün oldu sanırım. Bugün cumartesi, evet pazartesi itibariyle test yaptırmıştım. 5 gün olmuş durumda. Peki ben neden Covid olduğundan şüphelendim ve neden test yapmaya gittim? Öncelikle sizlere bunları anlatacağım. Bu halimden dolayı kusura bakmayın. Normal videolarda biliyorsunuz hazırlanıp süslenip püslenip en azından saçımı falan yapıp karşınıza çıkıyordum ama şu an bayağı bir dağılmış durumdayım. Açıkçası uğraşasım da gelmedi. Zaten bütün eklemlerim de ağrıyor. O yüzden de pek bir şey yapamadım. Şimdi ilk başta pazartesi günü benim çocuğumun ateşi çıktı. Sabahtan akşama kadar hiç ateşi düşmedi. Ateşi düşmediği için de ilk başta biz diş çıkartıyor diye sadece biliyorsunuz küçük 1,5 yaşındaki çocuklara diş çıkartma esnasında eğer ateşlenme olursa doktorlar genellikle Calpol ya da artık kullandığı şurup her neyse o ateş düşürücü ağrı kesici ilacı vermenizi öneriyor. Biz de ilk etapta onu yaptık. Sabahleyin ateşi düştü. Öğlen saatlerine doğru tekrardan çıkınca bir doktora gitme gereksinimi duyduk. Önce yakınımızdaki bir hastaneye gittik, özel bir hastaneye gittik. Çocuğu muayene etti, kulağına baktılar, ağzına baktılar. Bir şey yok dediler. Boğazında bir parça sadece birazcık kızarıklık olduğunu gördüler. Bunun üzerine de 2 tane şurup verdiler ve gönderdiler. Daha sonrasında eve geldiğimizde çocuğun ateşi düşmedi. Gece saatlerine doğru ateşi yineden 39,5'lara kadar yükseldi. Ateş tekrardan yükseldiği için biz de acil bölümüne tekrardan gittik. Başka bir hastanenin acil bölümüne gittik. Belki duymuşsunuzdur hastaneyi. Gebze Anadolu Sağlık Merkezi'ne gittik. Oradaki acil bölümünde doktor muayenesini yaptı. Muayeneyi yaptıktan sonra da çocuktan Covid testi alınması gerektiğini de söyledi. Bayağı zor oldu. 1,5 yaşındaki bir çocuktan Covid testi alınması zaten internette veya yaptırdıysanız kendiniz de biliyorsunuzdur. O buruna ağza sokulan çubuk bir çocuğa yapılmaya çalışıldığında çocuğu zapt etmesi ve onun çekebileceği acıyı düşünebilirsiniz az çok. Yani onun minnacık burnuna o çubuğu soktuklarında ki zaten burnu da kanadı o yapıldıktan sonra bayağı bir ağladı. Bayağı bir zorlu olduğunun için. Orada testini aldılar. Kulağında da iltihap gördüğünü söyledi doktor. Bir antibiyotik şurup, bir de ateş düşürücü, ağrı kesici şurup verdi. Ardından da kayınvalidem de test yaptırmak istedi. Ona da bir Covid testi yaptırdık. Daha sonrasında çıkıp eve geldik. Eve geldikten sonra sabah sonuçlarımız çıktı. Sonuçlarımız çıktığında oğlumun ve kayınvalidemin test sonucunun pozitif olduğunu gördük. Bunun üzerine eşim, ben ve eşimin babası da hastaneye test yaptırmaya gittik. Bizde henüz bir belirti yoktu. Bize de test yapıldıktan bir gün sonrasında test sonuçları bize de pozitif çıktı ve zaten pozitif çıkmadan önce o günün sabahında da az çok belirtiler bizde de olmaya başlamıştı. Eşimde boğaz ağrısı, öksürük, hafif bir öksürük, ardından eklem ağrıları şeklindeydi. Babasında da öksürük şeklinde belirtiler vardı. Bel ağrıları da az çok yaşanıyordu. Bende henüz bir öksürük olmadı. 5. gün olmasına rağmen bir öksürük yaşamadım. Sadece ilk günden bu yana kadar bayağı şiddetli baş ağrıları çektim. Şu an baş ağrısı yok ama bu sefer de bugün sabah itibariyle bel ağrısı çok büyük bir derecede. Yani bel ağrısını nasıl tarif edebilirim bilmiyorum ama yani belimin şu üst kısımdan omzumun hemen altından başlayıp aşağı kadar tarif edemediğim bir ağrı söz konusu. Zaman zaman burnumda tıkalıklık olduğu için videoyu duraksatma, kesme gereği duyuyorum. Bu yüzden kusura bakmayın, videoda fazlaca kesilmiş sahneler olabilir. O yüzden kusuruma bakmayın çünkü konuşması bile gerçekten zorlayabiliyor. Çünkü bu burun tıkanıklığı da var bende. Burun tıkanıklığı da olduğu için konuşması bazen zorlayabiliyor. Bu videoyu çekme amacım hem kendi yaşadıklarımı sizlere aktarmak hem de Covid-19'a yakalanmış olabileceğini düşünen kişiler için az çok bir rehber niteliğinde olsun anlamında çekmek istedim. Ben hafif atlatıyorum şu an anladığım kadarıyla çünkü 5. gündeyim, bir öksürük, nefes darlığı ve ağır belirtiler yok. Sadece olanlar dediğim gibi baş ağrısı ve eklem ağrılarıydı. Ve bugün itibariyle de mükemmel bir bel ağrısı eklendi. Ayrıca şu kollarımın arkalarında sanki günlerdir ağır spor yapmışım gibi bir kas ağrısı var. Yani yoğun yaptığım bir şey de yok. Sadece evde çocuğumla ilgileniyorum. Onun haricinde de ek bir şey yaptığımız da yok ama bu ek kas ağrıları gerçekten zorlayıcı oluyor. Bugüne kadar öyle yatma gereksinimi duymamıştım, dinlenme gereksinimi duymamıştım ama bugün sabah uyanıp kahvaltı yaptıktan sonra saat 11-12 civarında artık böyle uykuya dayanamayacak oldum ve yaklaşık 3,5-4 saat kadar bir uykuya yattım. Kalktığımda yine aynı şekilde burun tıkanıklığım vardı, geniz akıntım oluyordu.
Bende tat koku kaybı da yaşanmadı. Evdeki diğer herkes de koku ve koku kaybı yaşandı ama tat alma ile ilgili herhangi bir problem yok. Eşimin ablası da aynı şekilde belirtiler gösteriyordu. O da test yaptırmak için eve ekip geldi. Testi evde aldılar. Onun da sonucu bugün sabah itibariyle pozitif çıktı. Yani şu an evde 6 kişi pozitif durumdayız. Evde hiç negatif yok. Herkeste öksürük var, ben hariç. Bende herhangi bir öksürük yok. Oğlumda da bu sabah itibariyle öksürük başladı. Hafif hafif öksürükler yaşıyor ama yoğun bir şeyi yok. Kendisine Vicks koklattık. Onun kokusunu alamıyor. Sanırım artık onda da koku kaybı var. Herhangi birimizde bir ateşlenme olmadı. Sadece oğlumun ateşlenmesi olmuştu. Bizde bir ateş problemi yaşamadık. Şu an 5. gün ama 5. gün itibariyle daha sonrasında daha da ağırlaşır mı, belirtiler daha da yoğunlaşır mı onu bilmiyorum ama eve kapanma süresini 10 gün olarak belirttiler. Yani şu an tam yarısındayız. Bundan sonraki günlerde de elimden geldikçe video çekme fırsatı bulduğum takdirde gün gün sizlere anlatmaya, aktarmaya çalışacağım. Şimdi toparlayacak olursam ilk 5 gün içerisinde gün gün hissettiğim belirtilerini ve aşamalarını size söyleyeceğim. Daha sonraki günlerde zaten dediğim gibi gün aşırı çekmeye çalışacağım için bunları daha net görebileceksiniz. İlk gün test yaptırdığım gün olarak ilk günü sayıyorum. Halbuki daha öncesinde de belki başlamış olabilirdi bu. Emin değilim. Çünkü test yaptırıp onu pozitif gördüğümüzden sonraki zamanı biz ilk gün diye adlandırdık. O ilk günde testin pozitif çıktığının sabahı zaten bende bir baş ağrısı vardı. İlk günü baş ağrısıyla geçirdim. Eklem ağrılarım veya sırt ağrım yoktu. İkinci günde baş ağrısına ek olarak burun tıkanıklığı gelişti. Ama burun tıkanıklığı sürekli tıkanıklık olarak değil. Bazen akıyor, bazen tıkanıyor şeklinde olmaya başladı. Üçüncü günde baş ağrım gitti. Burun tıkanıklığım kaldı. Burun tıkanıklığı yine aynı şekilde bir akıntı, bir tıkanıklık şeklinde devam etti. Dördüncü güne geçtiğimde hiçbir şey kalmamıştı. Dördüncü güne geldiğimde yani dün aslında ben tamamıyla geçtiğini düşündüm. Yani bir şeyim yoktu dün. Sadece ufak bir bel ağrısı şeklinde ağrım vardı ama onu da artık ters bir hareket yapmış olabileceğimi düşünerekten dedim herhalde belim bundan dolayı ağrıyor diye. Ama bugün bel ağrısı çok şiddetlendi ve beşinci günde artık bayağı yoğun bir şekilde bu ağrıyı hissetmeye başladım. Sesimi çok yüksek çıkartamıyorum. Çok yüksek konuşmaya başladığımda buralarımda bir yanma oluyor. Boğazımda yanma var ama dediğim gibi öksürük yaşamıyorum. Ama çok yüksek bir sesle de konuşamıyorum. O yüzden ses kısıklığından dolayı da affedin beni. Daha sonraki videolarda artık bunları telafi etmeye çalışacağım. Şimdi şöyle, bazı internette okuduğum yorumlara göre bazı insanlarda ilk günden itibaren ateş, kuru öksürük, bulantı, bazı insanlarda kusma gibi şikayetler de olmuş. Bende bunların hiçbiri olmadı. Ama bazı okuduğum kişilerde de 5. 6. hatta 7. güne kadar hiçbir şey yok. Testi pozitif çıkıyor. Hiçbir belirti vermiyor. 7. günden sonra yoğun bir şekilde öksürük, öksürük krizleri ve solunum sıkıntısı olarak görülüyor. Acaba bende de böyle mi olacak onu açıkçası bilmiyorum. Bel ağrılarım daha da artacak mı ya da bu ağrılar farklı bir şeye dönüşecek mi onu da bilmiyorum. Gün geçtikçe bunları beraber görüyor olacağız. Benim bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Daha sonraki günlerde fırsat bulduğum takdirde video çekmeye çalışacağım. Eğer video çekemezsem de 1-2 gün sonrasında bu geçirdiğim 2 günün videosunu bir tam video olarak yayınlamaya çalışacağım. Sorularınız olacak olursa yorumlar kısmından dilerseniz de Instagram hesabımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.